Püha Bernard elas aastatel 1090 kuni 1153. Püha Bernard sündis Dijoni lähedal Prantsusmaal. Teda kasvatati jumalakartlikult, astus 1111. aastal tsistertslaste ordusse, rajas Clairvausse kloostri ja selle ülemaks valituna oli oma kaaslastele eeskujuks nii vooruslikkuse kui juhtimisoskuse poolest. Kui kirikus tüliküsimused tekkisid, lülitus ta nende kiiremaks lahendamiseks koheselt vaidlusse. Püha Bernard on paljude müstilise askeetlike üldteoloogiliste teoste autor. Atribuudid: mesilased, raamat, pliiats.